Halo semua, kembali lagi sama saya Kang Aji YouTube. Oke, pasti kalian semuanya yang klik video ini penasaran gimana cara mendapatkan sound effect secara gratis dan yang paling dicari para YouTuber. Dan di sini kalian tepat sekali sudah klik video ini karena udah banyak para YouTuber yang buat tutorial atau membagikan cara mendapatkan sound effect yang banyak sekali, dan di sini nanti akan saya kasih tahu semuanya. Ya, tentunya buat kalian yang sudah klik video ini dan subscribe channel YouTube saya, karena untuk website kali ini sudah lengkap semuanya. Meskipun ada beberapa, tapi banyak untuk sound yang bagus-bagus ada di sini semuanya, karena ya sudah kategori website yang paling disembunyikan para YouTuber. Karena ya website ini karena kemungkinan privacy ya, mereka tidak ingin tersaingi kemungkinan, karena ya soundnya itu bagus. Nantinya akan saya kasih tahu cara mendownloadnya juga. Kalian bisa memplaynya di website tanpa harus mendownloadnya terlebih dahulu. Dan di sini itu downloadnya tidak di YouTube melainkan di website. Biasanya kalau ada YouTuber yang cara mendapatkan sound effect, kalian harus diarahkan ke YouTube dan downloadnya melalui file yang nantinya bisa mendownload sound tersebut. Di sini tidak, karena di sini langsung di websitenya kalian bisa langsung download dan bisa play, pilih bebas sesuka kalian. Oke, dan gimana caranya? Kita langsung aja ke tutorialnya. Terima kasih buat teman-teman yang sudah support saya, dan buat yang baru mampir silahkan kalian klik dulu tombol subscribe dan nyalakan loncengnya agar kalian tidak ketinggalan video-video terbaru dari saya. Dan jangan lupa buat teman-teman yang membutuhkan jasa follower dan juga subscriber, kalian bisa cek link yang ada di deskripsi. Kalian bisa kunjungi Instagram dan juga Telegram kami. Lebih tepatnya kalian bisa kunjungi Telegram, karena di sana sudah tersedia daftar list yang kami sediakan. Oke, tanpa lama-lama kita langsung aja ke tutorialnya. Let's go. Cara mendapatkan sound effect yang lengkap dan terbaru. Dan di sini kita tidak menggunakan aplikasi YouTube melainkan dari websitenya langsung. Oke, di sini kita langsung buka saja. Untuk nama websitenya adalah myinstant.com. Nah, di sini kalian ketikkan saja, langsung akan diarahkan ke halaman seperti ini. Nah, di sini sudah lengkap ya. Kalian tinggal menu ke pencarian, bisa langsung cari tipe-tipe sound effect yang kalian cari. Nah, di sini contohnya seperti ini saja. Nanti kalian bisa pilih ya. Di sini websitenya tidak banyak yang meng-share website ini, jadi kalian bisa gunakan dengan baik. Silahkan kalian coba sebelum website atau video ini dihapus ya. Biasanya kalau meng-share tentang website yang tidak seharusnya, contohnya seperti yang video saya dulu, saya share cara mendownload aplikasi KineMaster yang tanpa watermark, itu dihapus dari pihak YouTube. Ada kemungkinan untuk video ini dihapus dari pihak YouTube karena kita men-share sound effect yang tidak banyak di-share sama YouTuber lain. Dan gimana sih cara mendownloadnya? Kalian bisa saja di sini langsung share, langsung masuk ke aplikasi contoh Capcut atau yang lainnya. Kemudian kalian bisa klik saja untuk cara lihat audionya seperti apa, klik saja. Nah, contohnya seperti itu. Dan untuk cara mendownloadnya, kalau kalian ingin menyimpan audionya ya, kalian klik saja untuk namanya. Nah, di sini kalian scroll ke bawah dan akan ada menu download MP3. Nah, di sini kalian tinggal download. Contohnya seperti ini. Klik download dan akan ada muncul menu download ya. Karena di sini saya tidak ingin download yang ini, saya tidak akan mengkliknya. Kita kembalikan saja. Nah, di sini banyak banget ya. Kalian scroll saja ke bawah. Nah, di sini banyak sekali untuk sound effect yang ada di channel-channel orang lain atau yang
sering dipakai pada konten-konten YouTuber yang biasanya sering viral atau masuk trending ya. Tergantung pemakaian di videonya tepat atau tidak, ya akan lebih bagus lagi kalau penempatannya itu bisa sesuai sama konten dan temanya. Contohnya. Oke, silahkan kalian coba. Mungkin segitu saja dari saya. Semoga bermanfaat buat teman-teman semuanya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Sampai ketemu di video berikutnya. Bye bye.